Удора районын водзӧ мунӧ удж ва сӧстӧммӧдӧм серти. Кыпӧдӧны выль котельнӧйяс, дзоньталӧны велӧданінъяс. Муниципалитетын уджаліс Канму сӧветӧн веськӧдлысь Сергей Усачёв. Удора районысь юӧртӧ менам уджъёрт. Госсоветса юрнадысь Сергей Усачёв Междуреченскын медводз кежавліс школаӧ. Велӧдчӧ тані 104 морт, унаӧн медалистъяс. Вит во сайын тані лӧсьӧдісны районын медводдза «Точка роста». Нырвизьыс техника. Эмӧсь 3D-принтеръяс, квадрокоптеръяс, ноутбукъяс. Вочасӧн выльмӧдӧны, дзоньталӧны базасӧ. Эм и уна мытшӧд. Нэм джынся стрӧйбаын колӧ нин ставсӧ вежны: ӧшиньяс, шонтан система. Школалы отсалӧ йӧзкост бюджет. Таво чукӧртӧм сьӧм вылӧ дзоньталасны спортзал. Начинаются ремонтные работы в спортивном зале. Колян во ми вермим шедӧдны йӧзкост бюджет. Подрядчик талун нин босьтчас уджӧ, доныс 900 сюрс шайт. Районын нӧшта мытшӧд — омӧль ва. Междуреченскын лӧсьӧдісны ӧнія ва весаланін. Посёлокын кӧдзыд ваӧн могмӧдӧны 1200 гӧгӧр мортӧс. Установлены дозаторы, кальцимированная сода на подщелачивание и потом комплекс коагулянт работает в паре с флокулянтом для дозирования реагентов. И также ещё восьмая секция работает уже чисто на резервуар чистой воды хлорирования. На данный момент он стоит, потому что резервуар чистой воды полный. Да. Он полностью обеспечивает сейчас? Да, мощность у него идёт до 500 кубов в сутки, но мы сейчас летом расходуем 150 максимум. Регыд выль модульнӧй станция лоас и Усогорскын. Ӧні лӧсьӧдӧны подувсӧ. В этом году были очень большие нарекания со стороны жителей, инцидентов много было, довольно много. Ну, надеюсь, в этом году, к концу года, решение будет принято, выполнено это решение суда. Программа инвестиционная довольно большая по району, по коммунальному хозяйству, чуть ли не под миллиард рублей. Междуреченскын котельнӧйлы 52 во. Зэв нин ёна важмис. Таво сы пыдди стрӧитасны выльӧс. Ломтысьны кутасны пеллетъясӧн. Там будет склад топлива, сама котельная здесь будет располагаться. Значит, проектные работы выставлены на торги. Торги даже до июня месяца завершатся. Я уже, насколько знаю, есть подрядчики. Есть уже, да, которые заявились. Усогорскын бизнес-инкубаторын восьтісны выль лӧсьыдик зал бокс секциялы. Веськӧдлӧ тренер Вадим Макаров. Волывлӧ 50 гӧгӧр спортсмен. А таӧдз топӧдчывлісны дзескыд жырйын. На данный момент у меня уже... Республикаса сборнӧйын менам сизим спортсмен. Рытыв-войвыв кытшса куим призёр, ӧти спортса мастер, тренируйтчам. Выль вежӧсъяс колӧны культура да спорт юкӧнлы, библиотекалы, музейлы. Видлалӧны, позяс-ӧ на улӧ лӧсьӧдны вӧвлӧм Удоралеслысь стрӧйба. Сулалӧ посёлок шӧрын. Парламентӧн юрнадысь видзӧдліс сійӧс. Куим судта стрӧйбаын ӧшиньяс абуӧсь. Пӧлыньтчисны джоджъяс, жугӧдӧма шонтан система. Вопросов много. Во-первых, коммунальные расходы возрастают порядка 6-7 миллионов дополнительно плюс. Это решение принимает только, может, на уровне Госсовета или там на уровне правительства. Но другого варианта нету. Это увеличение затрат. Далее тут нам, конечно, надо его и ремонтировать, всё поменять, что-то там, тепловую систему и так далее. Молодёжкой я уже общался, значит, он готов, говорит, на следующий год я деньги найду на третий этаж. На ремонт. На ремонт. Я, говорит, найду деньги. Районлӧн медся ёсь мытшӧдыс — лёк туйяс. Та йылысь сёрнитісны сиктъясысь депутатъяс. Бӧръя вонас туйыс лоис шогмытӧм. Ыджыд мукӧд йитӧд абутӧм вӧсна артмӧны и демографияын, социальнӧй олӧмын мытшӧдъяс. Вопрос очень серьёзный. Мытшӧдыс вывті ёсь, кутам разьны. Планын индӧма лыдпас, 30-ӧд во. Но тайӧ федеральнӧй план. Миянлы колӧ ӧдйӧджык. Кутам лача, мый Федерация Сӧветын отсаласны, кыдзи кӧсйысьлісны Коми Республикалӧн лунъяс дырйи. Сергей Усачёв сідзжӧ нуӧдіс личнӧй приём. Йӧзлысь юалӧмъяссӧ босьтіс аслас тӧждулӧ. Анастасия Михайлова, Дарья Вологжанина, Дмитрий Ведерников, Удора район.